Puella est Marcella. Marcella est filia Terentiae. Terentia est domina vilae. Marcella est laeta, quod novam tunicam habet. Tunica Marcellae est longa et alba. Marcella corbulam portat. Marcellae corbula est pulchra. Marcella statuas dearum amat. Vila est plena statuarum dearum. Corbula Marcellae est rosarum albarum plena. Marcella statuas dearum ornat. Coronae deas delectant.